doa pagi yang biasa dilaksanakan dalam gereja digantikan dengan doa pagi online melalui aplikasi. Seperti tertulis pada kitab Yosua, tetapi aku dan seisi rumahku kami akan beribadah kepada Tuhan. Dilaksanakan setiap hari Sabtu pagi pukul 5.30 sampai 6.30 WIB. Jangan lupa untuk ajak anggota keluarga ya. Informasi lebih lanjut dapat mengunjungi website HKBP Romangun di www.hkbpromangun.id. Sampai jumpa di doa pagi. Tuhan Yesus memberkati. Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbpromangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun.
Horas madihita saluhna, selamat hari Minggu. Sebagai buah-buah, sebelum macahatikting adongdo ipatupakur cianwek UKKM. Tabuk kama parminggota di sadarion, martang yang nahoh mahita di bagasan rohatabe. Amin. Maredehita sia bukwede nomor 2 ayat 1 dohok 2. Marhite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia na tumo palangi dohot tanoon. Amen. Hisapan mahamu songon poso na baru tubui, disusun nadenggan naso mangasi asalam ganda hamu, marhite siani molotung nunga didai hamu basar ni Tuhani. Puji hamu ma debata hagogotai, olopuk kamu ma debatani si Jakob. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata, para sirohana sumurung, didok hatamdo, ikon manaon hami jalamate rabdo Tuhan Yesus Kristus,
asarap hami dohot ibana tu hasangapon, sai parohai mahami, asa unduk hami tulomoni roham, jalahot hami dihapor siaun nature, asa toktong makirim dihaheon, dohot dihasangapon sogot, silehonmu tu akka napor sia diho. Amen. Tatangihon ma patik ni debata di bingguta sadarion, ima patik siap perjolo doho lapatanna. Ahu do Jahoba debatam ninna debatata, dang jadi marakup ahu bahenommu debatam. Dia do lapatanna i odo. Ikon ubiar rohata jala humolong, jala upos mida debata, asa mida na adong. Ima sahatna, atong rap manggidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon na hombar tupatikmi. Amin. Oh
Tatopotima dosata tu debata, martangiang mahita. Ali Tuhan debata pargogo naso hatu dosan, para sirohana sumurung, amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Hami halak pardosa na dangolon ro tujolo ni habang sahabat yami. Manopoti jala menganggukon dosa nami. Macai jot-jot huar sahi hami ho marhite-hite pikiran dohot hata dohot pambahen nami narwai. Dang huha holongi hami ho sian nasa rohanami. Dohot nasa ate-ate nami. Dohot nasa tondi nami. Dohot nasa gugu nami. Nang dongan nami. Dang doson diri nami hubaik kami. Dibaheni tamado rimasammu. Jala uhumomu hami tuhamatean saliling nililing nai. Alai nama porus mahami nuaeng tu asi ni roham nagudangi. Mangidu sian nasa rohanami asesaan ni dosa nami saluhutna. Sai urupi mahami paubahan rohanami. Alani Tuhan Yesus Kristus. Anak haholongan ni roham. Si panguluhami. Dohot alani guarmu nabadiai. Ale Tuhan. Sai asima roham dihami halak nadangolon. Amin. Tabegima baga-baga taringo tu hasesaan ni dosa. Songonondo hata ni Tuhan Yesus. Roma hamu tuau, hamu akan aloja jalana sorat. Kupasonang pehamu. Buat kamu ma augukku tuhamu. Guru kamu ma sianahu. Ay nalabok doahu jalana serep marroha. Asadapotan hasonangan tondimuna. Ay labok do agukku jalan yang dohot nahupah warson. Asangapon mah di debata na digijang. Amin.
hata ni debata turpukta epistel di minggu sadarion ima tarsurat sian pesalmen 37 ayat 34 rodio 40 kita jahama marsori dan kita jahama margati sorin mahita aposi ma Jehovah jala paihut ihut ma dalan nai jadi pati bulon nama ho tumean tanoi ida idamu ma hasi siap ni akka parjahat Uida masada parjahat na sumalin jalamani rubun ibanas tongon hau na rubun di hatubuan na. Jadi mamulus iba hape dang disibe pola do hulului ibana hape dang jupang. Sai matahon malidangi jala bereng nati gore ai sai hadame undo ujung ni halak ti songoning. Alai saya siap do sogot akka pangalosi sudena pinopar ni akka parjahat pe siap do. Tian Jehovah do yang hatuaun di akka partigor ibana do partano batuan nasida di tiki hagogotan. Itu pak jala di palua Jehovah do nasida di palua do nasida sian akka parjahati jala ditupahi nasida ay marhaposan tu ibana do nasida ima sahatna martua ma akan atumangihon hata ni debata jala nau peoksa. Amin. Taha tidak ko maha porsyaotai songon nah hina tidak ko ni dongata sa porsyaon di sondok pertibion rap mahita mandok au porsya di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na tuma palangi doho tano au porsya di Yesus Kristus anak ni jabona sasadei ima nanti nibuhan ni si Maria naga begabian sianton di perbadia andorang sua bubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinor silang na tua tubanua toru dung ditanom na mulak mangulu diari patoluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamon ni debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu do na mate au porsya ditondi perbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan halak Kristen akan nabadia dohok dihasesaan di dosa dohok dihatai namandok mulak mangulu dosogo daging ni halak naung mate dohok dihangoluan na sora suda. Amin.
Huriani itu hatta, tabigima titing namasa di Huriata HKBP Rawamangun, di bagasan samingguon, Minggu tanggal 24 April 2022. Parmingguon di HKBP Rawamangun. Jadwal dohot atun tuhon di parmingguan di HKBP Rawamangun, boi mata jaha di arotas titing ni Huriata. Mardomu halanunga di Totopon DKI Jakarta, gabe PPKM level 2, mulai bulan April 2022, ruas na naing marminggu di gereja nunga boi be tolu sabangku dohot tetap menjaga protokol kesehatan. Pertengahan week, di hari Rabu tanggal 27 April 2022, di pukul 10 siang WIB, patu pohon Huriata do pertengahan week mari de live streaming sian YouTube AKBP Rawamangun. Pinangido tuhita asa mandohoti pertangani di bagasan Jabodetabek. Pandidion Nabadia di Minggu tanggal 1 Mei 2022 di parmingguan pukul 10 WIB di Patupa Huriata do pandidion tudat dana akan atoras na nae mamboan dat dana laho manjalo pandidihon Nabadia asa Roma mendaftar dohot marguru di hari Jumat tanggal 20 siang April 2022 pukul 10.30 WIB di gereja HKBP Rawamangun. Jala di bawaan ma surat pengantar sian sintuawi dohot kartu keluarga gereja. Perayaan Pasca dohot parehon Sikola Minggu. Sikola Minggu HKBP Rawamangun patu pahon perayaan Pasca dohot parehon jala rangkaian kegiatan songon na adong di harotas titing manang di web AKBP Rawamangun tu akan atoras asa mendampingi dana di sekolah minggu mandohoti kegiatan Pasca dohot parehon i. Perayaan Pasca distrik di hari Senin tanggal 25 April 2022 di pukul 10 WIB maringan di Sopo Bolon Sopo Marpikir HKBP di Patupado perayaan Pasca HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Dohot Persekutuan Perempuan Distrik Imana Gabe Panitia utusan sian HKBP Rawamangun olan 5 hala, ima sian seksi perempuan Huria manang sian SPH. Kor ama AKBP Rawamangun. Ganum hari Jumat pukul 20 sahatu pukul 22 WIB. Patu paham latihan kor ama HKBP Rawamangun. Maringangan di ruang Timotius, sudah ama diundang asa mandohoti latihan kor i, jala marminggu tanggal 1 Mei 2022 di parmingguan pukul 6 WIB Markordo Hama AKBP Rawamangun. Tim Digital Commission AKBP Rawamangun. Tim Digital Commission AKBP Rawamangun perludo relawan editor video minimal boy mengoperasikan Adobe Premiere. Ruas ni Huriata na naeng pasidoho tu tim digital boy menghubungi amang sintua Iwan monang sihite di nomor handphone 08 2755 074 78. Ruas Nabaru. Di minggu sadarion tajalo do gabe ruas Nabaru di Huriata hima keluarga Nyonya RJ Matupang, Rika Rahmaida, Francisca Borusyombing, Rab Tohot Sahala Yanakon Nasida, Naros yang AKBP Resort Immanuel Kelapa Gading Jakarta Utara. Alamat Jalan Cipinang Baru nomor 30, RT 00 Sia RW 07 Jakarta Timur, Wi Cipinang, Jojong Mahamu. Mengadop ruas. Tuhatama nama masu-masu nasida, gabe ruas na denggan di tonga-tonga ta tarlumobi ijolo ni tuhatta udul mahamu. Titing naing barbagas, titing parjolo, naing manjalo pasu-pasu parbagason ma, tupal Kristian Pratama Tampu Bolon, ruas ni HKBP Rawamangun, Wi Kayu Putih Kapling Polri, anak ni Amata, Edward Jan Peter Tampu Bolon Nahinan, Tubuh ni Inata, Marta Lena Borusinamo, Dohot Orwana,
Diantini Adelin Boru Sinamo, ruas ni HKBP Rawamangun, Wik khusus, Boru ni Amata, Mintaryanto, Tubuh ni Inata, kita Cintawati Nahinan, pamasu-masuan di hari Sabtu tanggal 8 Mei 2022 di pukul siawib di gereja HKBP Rawamangun. Tuhata ma nama masu-masu nasida, kabe parsari peon nadenggan di tonga-tongata, tarlu mobima di jolo ni tuhata. Pelean dohot aka udut ni bawa-bawa tajama di arautas titing, naong pinarade ni huriata, di pasu-pasu debatama aka barita masa, dohot ulaon aka sipatu pauta, bahen sangap di gowarna. Tongonima titing di huriata di minggu sadarion, oras mak. Damin ini batana sumurung sian saluhut na roha. Ima na mga ramuti ate-ate do pikiranmu nabi. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amin. Tuhita saluhut na ama nami do ina nami na di bagasan Tuhan Jesus Kristus. Adorang ujaha rupuk jamita di minggu tasadarion upatadaon maya diri nami di tonga-tongani parsaurata di bagasan tikyon. Ia au margoarma Daniel Ridwan Antonius Tapubulun dainang pangitubu boru simajutak jala dainang simatua ima boru tobing. Nunga di basa-basau tuhata sadama inata dihami boru sinaga jala dana dihami na parjulo bawa na margoar Joshua Alfred Laudin Tampubulun naing kuliah ma semesteron na paduaon Josephine Agatha Gloria Nathanael baru kelas 10 jurusan tata busana di Palembang. Ia hami martugas di HKBP Sukarami dan Sukarami. Anggo Sukarami halak Batak alai alani ala Palembang madok Sukarami. Molo lau hamu amang inang lau mula tuhuta mar kendaraan roda 4 di Bolu Samudo Huriata Jalan Soekarno Hatta
di Komplek Giant Express alai dang dope gereja ruko dope. Mulai 2002 saat sonari dang keluar dope dang selesai dope walang tinggal sa danay do sian wali kota do na Solo maneken anggo sian FKUB dohot kemenak ngaturun be nga 2 hali rekomendasi diurus dua-duana 2 hali diurus dua-dua keluar alay wali kota odo na Solo mangalean dang binoto nangalaniaha do na Solo morohana mangaleon IMB tu Huriata jala di Bagasan Sadarion gonop ma 22 tahun tohonan padita dihami rabdo padita Bernard Pangaribuan di Huriat tahun. Jala mengkobasi di Sumatera bagian selatan mulai 2010. Anggo pakobasion otik do piamang tahun 97 melayani calon pendeta di HKBP Pakat. Tahun 2020 saya melayani di HKBP Tanjung Karang. 2004 melayani di HKBP Bukit Datuk Dumai. 2000 melayani di HKBP Sulawesi Tengah Palu. 2010 saya melayani di HKBP Manado Sulawesi Utara. 2010 di HKBP Lubuk Linggau. 2010 sia di HKBP Sukarame Resort Alang-Alang Lebar. Molo dido alang-alang lebar sotung di Bagasan Rohamunai. Anggo alang-alang na lebar di hitalak batak dang jelas. Alay anggo halak Palembang maddo alang-alang lebar padang rumput yang luas. Ido. Jadi sotong salah hamu madok odolan ni alang-alang lebar na iya manginangate. Ido. Jadi anggo na tua-tuai tinggal ma di Tanjung Pinang, adong do di Sonsit tuata dohor ruasta. Jala au amang inang apala nama no donau ruas niah KBP Romangunodo. Ima mata Bapak Jeremy inangi boru sirait. Ima nama no donau. Jala di Tikion pas aton nami ma sian keluarga do sian huria HKBP Sukarame selamat pasca ma di hamua mang inang na poso bulung dohot akka tim musik nama ceuli jala tuhat tama nama masu-masu parsaurata di Bagasan Tikion alani nuaing tabigema hatani debata na tersurat di Bagasan ulau ni apostel bidusia ayat sada 1 ayat onom songonon ma didok disi tapayut ihut ma di Bagasan rohat tabi alai saitong dope diodopon si Saulus asup-asup do pamunuhon do paksisian itu hani ditopot ma situani malimi mangido surat madapoton aka perguruan na di huta Damaskus asa ihotanna jala boanonna tu Jerusalem bawa nang boru-boru pe nasa na jupaksa akan na manghuton hagamai alai uju di tonga dalan ibana mardonokon uta Damaskus topuma sumilam sodang sian gijang humaliang ibana. Jadi tinggang ma ibana tutano dungi dibegema suara nama doktu ibana. Saulus, Saulus, buasa lelean muau. Alai didokma, ise doho Tuhan. Jadi dido ibana Yesus doau nanilelean mi. Susah maho manadahi tural-turali. Aka hitir jalatar holomong ibana madok. Dia ma bainoku
Tuhan dipangido roham. Hatani Tuhan itu ibana. Hehe maho bongoti mahutai disima pawoku tuho sibahenonmu ido ianggo sahatna. Tuhita saluhutna amang inang ruas sian najolo molo tapayut-ihut sian turpuk taon anggo kekristenani say jod-jodo mabahin mabir akka parugamo na asing. Sian najolo molo pe sadario kita di tonga-tonga ni nguluta dohot di tonga-tonga ni parsaurata molo taida di ala tabege godang halak naso makalomohon hajong-jongan ni ala Kristen bukan hal na baru, bukan hal yang harus ditakutkan. Alai memang sian ujui pe sian gereja mula-mula pe nunga diadopi akadongata na sahaporseal. Basa dang di halomon nasida ala Jesus sadiri pe ngadidok manang ise nanaing manghyuton ahu ikon tuhukon nama silangna. Jala didok dang di halomon portibion aka anak ni debata. Siena jolo nunga dilubahon Tuhan Yesus. Alay nang pesongoni situasi keadaan na diadopi akan na porsea di portibion. Sada pos niroha dihita anggo debata di bagasan Yesus Kristus say manoktong do ibana mangdongani mangurupi dohot mangalion gogo dihita mangadopi ragam hamaolon di tonga-tonga ni nguluna. Jala ido pos niroha dihita amang do inang. Mungkin adong do suku-suku dihita buah sama ikon adopan, buah sama ikon marsitaonon. Ay molo Jesus do ngata. Buah sama ikon marukil. Sitong do manangdang molo Jesus do ngata dang adong parukilon. Ternyata ikon sebaliknya do ikon marulop-olop, ikon marlas ni roha, marsitaonon ala ni Kristus, unang marsitaonon ala ni pangalauta, ala ni ulauta, ala ni nguluta, nasuture di jolo ni Tuhani. Imat natarida di bagasan turpuk ta songo dia do halak Jahudi na margoar si Saulus, naso makalomohon, jala dipangido ibana do, panolopion manang surat rekomendasi sian aka pangituan ni Jahudi lawananna manakup aka siuton Kristus. Luar biasa si Sauluson namang inang. Sian usia 12 tahun ibana nunga dikader ibana nunga diajari ditugu-tugu songon natarida nuaingon dia kadongatan na baribawan. Persikolahan na dang binoto ahado na diajari nasida gabi dihasugo dongan na. Tapi sa sitong na molo mangajari agama ikon diajari do makaholongi dongan jolma. Dang dakya adong na binoto agama na sitongi dakya diajari makasubohon membenci orang lain. Pasti agama itu selalu mengajarkan damai, hidup mengasihi satu sama lain. Ale imana terjadi, molo halak naso manada naso pajupang dope ibana,
di bagasan ni ngoluna pajupang do Tuhani songoni mangoluna. Hola na manusai, hola na manegai. Dang lomo rohana marnida akan naporsei marlas ni roha. Marlas ni roha do ibana molo mamereng dongan nai marsak. Hati-hati di tonga-tonga ni ngulu tabeta adong na songon si Sauluson. Mohon maaf molo tungadong di son na marguar si Saulus ate. Dang binoto na wado opung na najolo manang bapak na manang omak na mamangalion guar si Saulus ate. Molo diboto ibana na marguar si Sauluson mungkin ago mailan na yung puang dibayan guar ku si Saulus nasongonod do api pangalaw ni si Saulus na ujui. Mudah-mudahan na marguar si Saulus dang songon si Saulus na tahatay di bagasan purpukta. Tuhita amang inang ima diulaun si Saulus. Anggo di roha pikiran nai olan ibana do ugamo da kelompok na do nasitong. Anggo nasing na dam. Ido ubain marsitutu ibana dakya loja ibana lau mangulahon ulaw nai mangabati hata ni debata mangabati perkembangan ni hak Kristenon di hatiai. Alay nang pesongoni hak Kristenon ni dangbui tarabat manang hagugon ni ise. Kekristenan itu tidak dapat dihambat, dihalangi secara personal melalui kekuatan pribadinya, pengaruh orang banyak pun. Dia pasti akan terhambat dengan kuasa daripada Tuhan Allah. Omma namangalon las ni roha pos ni roha di tonga-tonga ni parukilon na mangadopi na masa nuaingon. Amang dot inang molope di ida halak Kristen na ujui dongan nasida toko na sangat mempengaruhi kehidupan hak Kristenon. Stefanus ikon mangai ibana ikon mate alani akahalak naso makalumohon hak Kristenon alai dang gabi mangambati perkembangan semakin dibabat semakin merambat. Jalahita pe songoni ikon songoni matorus akan aporsiai unang pola gabi sumurut aporsionna unang gabi mabiar alani parukilon di Portivion. Manoktong do di bata mandongan ni hita, mangurupi hita. Manoktong do ibana holong ni rohanai lau makokop hita. Jala tarida mai holong ni rohani di bata di bagasan Yesus Kristus. Diambati Yesus pardalanan si Saulus. Saulus, Saulus, buasa lilianmu au. Omma holong ni rohani di bata tu si Saulus. Anggo hita amang inang mulu adong halak natakang tu hita halak na jukat tu hita. Dakya di bagasan holong ra hita mangalusi. Alay portabalos duaka hata-hata nasudenggan. Tunasida. Udah apa kau rupanya? Sudah hebat kau rupanya? Siapa kau rupanya? Apa yang sudah kau bikin? Torsongonido alustapan molo adong halak na makasugo kita. Manang adong halak na naing mabek kita madabu. Dakya tasukun di bagasan labuk ni roha, holong ni roha. Emang kenapa? Apa salah saya? Kok kamu bikin begitu? Ada yang kurang? Yang kulakukan, yang kuperbuat kepadamu. Janganlah seperti itu. Enggak pernah kita mengatakan demikian. Makanya di situ panas, di sini juga panas. Airnya enggak ketemu, enggak jumpa. Tetapi lihat Tuhan Allah. Dido ibana Saulus, Saulus, puasa liliamu au. Songonima labuk ni Tuhani
menyapa makatahon tu si Saulus ala nasongoni gabe mabiar ibana diuduk komadirina tu tanui ise doho Tuhan ninna ibana. Amang inang perjumpaan yang luar biasa di bagasan ningulu si Saulus. Dia benar-benar jumpa dengan siapa yang dia ambati selelingon. Terjol mama ibana, dungi ukap ma ibana, mengukap dirina, lama jalo. Ima Yesus di bagasan ninguluna. Dungi muba ma ibana. Borhat maho, pergilah ke kota, jumpailah, disitulah kau akan lakukan apa yang akan aku perintahkan. Tuhita saluhutna amang inang di bagasan bagas joroon neng pajupang hita. Manang neng dijupangi Tuhan ido hita amang inang. Molo pe hita neng manjupangi Tuhan, manang Tuhan i neng manjupangi hita di bagas joronai, nuaeng suku-suku tu hita. Nu ngapa jupak kita do ibana? Nunga di do ibana hatana tu hita amang inang. Molo nunga pajupang buasa be mula songoni ngolum. Buasa be di ulau kamu, ulau na sosumani di bagasan ni ngoluta. Do lapatan ni parjupangatta. Do Tuhani. Dakya di bagasan parjupangatta doho Tuhani, ditugu-tugu Tuhani, diajari Tuhani, lau mambayan susah donganmu. Dakya diajari Tuhani, lau mambayan nasosuman, maradopon dongatta. Dakya dijujui hita, lau marbadai. Dakya dijujui hita, lau palea-lea halak. Molo pe adong diho, molo pe marpangkat ho, intelektual, sodong lapatan nii, molo nunga pajupang do Kristus Yesus di bagasan ningoluta. Dang adong natar pangasao kita amang inang. Sadok tabering masih Saulus, jol manapistar nasangap, namora. Dang adong binahurang di ibana. Holan sada do nahurang di ibana. Naso adong do di ibana. Yesus di bagasan ninguluna. Songon editay holan sada do narikot. 5 leon diaw Tuhan. Dan ini yang dilihat di dalam kehidupan seorang Saulus yang menjadi seorang Paulus. Begitu dia berjumpa dengan Allah, berjumpa dengan Tuhan, luar biasa pertobatannya, perubahannya. Bere kita ma amang inang, perjahat do ibana, nama munuh halak do ibana, aleboy do ibana, gabi terbalik, dumi gabi ibana ma dilele, dikejar-kejar, dipenjarakan, disiksa. Alai gabi dang sumurut ibana, alani parukilon si taonon na diadupi ibana alani Kristus. Sebaliknya macalas rohana marulup-ulup ibana lau mangulaon marbarita nauli. Songoni manang hita na dibagasa Tuhan Yesus Kristus. Molunung apa jupak kita patuduhon mahamu baon nai. Parjupangata do Tuhani adong ma pengaruna. Unang songon akada dana molo diorai songonido adong dana parguru malua. Keleng do peho ngamaralit ni. Songono do amang molo mardongan au maralit do ibana adong do pengaruna duau membain semangat au marsiajar nina. Tutu amang nina ibana. Dungi di pasobu ma diwereng ma perkembangan ningoluna. Sabulan, 2 bulan, 3 bulan, 6 bulan.
Apilam daw do ibana songona dang songona dido ibana. Dijo mamuse. Ay dido koko gabi ringgas ho marsiajar. Ape nasa lilingon hu parwaon absen mu. Nga godang ho absen dang masuk par guru malua. Di sekolah pe dido gurumu songonon. Soadong lapatan na namardong ako. Soadong lapatan na pajupak ko do anak burui. Manang duli-duli ninna roha matu ibana. Mubaho. Bapak ibu saudara-saudari, mungkin kita banyak berjumpa dengan orang-orang yang mungkin menurut kita bisa mempengaruhi kehidupan kita. Mungkin itu terjadi, tetapi perjumpaanmu dengan mereka-mereka yang kau katakan berpengaruh dalam hidupmu, apakah benar-benar berpengaruh seperti kehadiran Kristus di dalam hidupmu? Baru dope hita makalason mamestahon hari hahehoni Kristus. Macelas rohata. Marolop-olop hita mangedeho nunga hehe Kristus. Alay na mangedeho ni dakkehe ibana. Dang muba dope ibana. Goar ni minggu tadi dok kuasi mogoneti namar lapatan songon poso-poso na baru tubuh buasa di dok songoni ala nunga gabe main baru mahita di bagasan Kristus nong hei marlapatan haheo ni Kristus di bagasan ngolu akan aporseai ido gabe muba ibana olan marsigatung ibana tu Kristus. Dangolo be ibana mangulaon dosa be. Alanga diboto ibana dosa. Mambain sega nguluna. Mambain lamdaw ibana siya Tuhani. Dangolo be ibana majama kanaso si jamaon. Dangolo be ibana makatahataon. Sadok bulus rohana mameleo dirina. Asa gabe pasu-pasu ngulunai. Ala nunga di pasu-pasu Tuhani ngoluna. Gabi pasu-pasu. Ikon mana ikon si patureon, si bahenon di bagasan ni ngolu akan aporsea. Unang be songo manusia na ujui jolma na buruki. Saya huingot amang inang tiki dipakat tau. Anggo dipakat. Saya dong do di pitu di dinding di belakang pintu gereja tai adong sakutan ni kopiah moloro opungi marminggu disakuton do tu si marminggu hudul di jolo dung amin dibuat ibana takuluk nai kopiah nai dipakai emak mula songoni ro songoni mula pe songoni. Datang penuh dengan dosa ke rumah Tuhan, pulang juga kembali dengan dosa. Untuk apa seperti itu kehidupan orang-orang yang percaya? Unang gabi marisuang, holong ni Kristusi, lo makokop hita amang inang. Tapatuduhon ma, tapataridahon ma, hadiriota. Manang di dia pehita. Ikoboy do hita gabe panodang, gabe sira. Manodangi manirai akana porseai. Dohot akana soporsea. Asa taruli pasu-pasu nasida saluhut nam marhite-hite nguluta. Nang pesuwoy hita paubaon ngulu ni halak na porsea na soporsea gabi porsea ale posma rohata. Saya dipargugui Tuhan itu hita. Saya dipatahu Tuhan itu hita amang inang. Mangulaun saluhut nai. Asa ngulu taon marlapatan. Nuwang tasuk kuma di bagasan diri tabe. Marlapatan do hadiriok ngoluk kutu halak. Molo so marlapatan. Introspeksi ma. Dia mana salah. Dia mana hurang. Unang gabi madeli hita. Jala unang gabi tariuti tita dia kanamasan wangon di tonga-tonga ninguluta. Ikon marlapatan maholong ni Kristusi
Nong di leon ibana ngoluna lau makokop hita. Hape tasegai nguluta mabain ulau nasotama. Alani itu hita amang inang di bagasan guar ni minggu ta minggu kuasimo geneti. Holan tu Yesus ima, hola tu Tuhan ima hita. Unang beta pangasaon portibion hagugo ni dot ela ni portibion. Alay mangulu mahita amang inang. Ngolu songon parwe ni parju pangatas sadarion do Kristus Yesus. Ima ngolu na di pasu-pasu Tuhani. Amin martangiang mahita. Moliate matuhan di pasat rohanami Tuho. Disiala dengan ibasam na toktong madungani mangaramoti dohot na mamasu-masung ulo nami sa hatutikyon. Nunga hujalo hami Tuhan hatam nong marsaringar di tonga-tonga ni parsoran nami di bagasan minggu sadarion. Alani Tuhan ajari hami lau makanguluhon hatam ima ngulu namar parbuip sian parjupangan nami do Kristus Yesus naung makokop hami. Gabi dapotan hanguluan na saliling-liling na. Ikonima nahupatari daw kami Tuhan di bagasan ni ngulu nami si ganupari. Asima roham di hagalion nami di hahurangan nami Tuhan. Asa terbaik kami. Jala marsitutu hami Tuhan. Maka nguluhon parbuini parjupangan di bagasan Kristus songon si Paulus. Molope gudang nahuadopi hami parukilon alani goar ni Kristus. Unang loas hami madeli do lilu Tuhan. Alai ajari mahami asa manoktong di bagasan Kristus Yesus lau marbarita nauli. Di bagasan tikyon pe Tuhan buanon nami do akka ruas ni huriam HKBP Romangunon na di bagasan parsahiton di bagasan parukilon harsak ni roha homa Tuhan na mangaleon gogo mangaleon pangapulion dohot mangaleon las ni roha di nasida asa toktong marpakirimon nasida tuho Tuhan ay hodo debata nami pargugu naso tulusani terbaik kodo di naso terbaik kami jolma Tuhan atong pasu-pasu akasipanganon si inumon nang keluarga na pature-turehon di bagas nasida nang paramedis na menangani nasida di rumah sakit pasu-pasu saluhut nai asa tibu malum nasida sian parsahiton na jala margugu nasida Tuhan lau pasanga pondok mamuji guarmu dia kadongan nami namarlas ni roha ala diloko gajang ni umur dohot umur pernikahan parsaripio nasida ajar-ajari manasida mangulu di bagasan lomo ni roham Tuhan asa ngulu nasida marlapatan gabi pelean nausus nabadia di jolom Tuhan dia karuasmi nama jalo pasu-pasu ajari nasida Tuhan lau mamake saluhut pasu-pasu naung pinasahatmu tu nasida asa tarben nasida nguluna dohot sude pasu-pasu na dijalui gabi pasu-pasu tuhu maliang nang di tonga-tongan ni huriamon asima roham Tuhan pasu-pasu nang akan naposom parhaladuni huriam nama kubasi huriam HKBP Romangunon sadama saluhut na nasida di bagasan ho songoko di bagasan debata ama anak doktor di porbadia naing masongoni sude akan naposom sada makubasi huriam HKBP Romangunon losongoni Tuhan diaka parhobas non partohonan na makubasi songon song leader par musik nasida tatap nasida Tuhan
Dina dipaleon nasida dirina nguluna gabe ulam marhite-hite parmusikon nasida. Homa Tuhan nama masu-masu ia nakon nami na dibagasan tim musik. Anggiat marhite-hite pakobasyon nasida lam torop jolma na tarapul dohot na dapotan pasu-pasu. Asima roham nang pangajari nasida pe. Homa Tuhan nama masu-masu na mangalon gugu. Asa terbain nasida lo mangajari akada dana na pinasat tu nasida. Pardosa na gudang do hami Tuhan. Alani urasi hami siya na akad dosa. Do pangolson nami na sotama marado pondongan nami tarlumobi marado po. Asa unang tarabat ak kapasu-pasu na naing pasatan mo Tuhami. Asima roham jalo matang yang namion. Di bagasan Kristus Yesus martangyak kami Tuho. Amin. Tapasahat ma piliata uhud ma hita maridde. Jesus,
tatangnya kun ma peliata. Ali di bata amanami na di banua gijang. Odo harorwan ni saluhut silun lehon na denggan dot nasa ulibasan na malutus. Upasat hami masya na nileon mitu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabi uap na usus di jolom. Pasu-pasu may jalar ramoti asahu parhasea kami pelianon. Pati buluh na rajon mo di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam utadda hami godang ni silenon mitu hami. Asalam gir-gir hami mandok moliati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nami na di banua gijang, say pinarbadi maguarmo, say Roma harajon, say saut malumon ni roham di banotongon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siya pari, say sama dosa nami songon panesan nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unang hami tugyon tu pangjunan, palua mahami siyan pangago. Mulak mahamu di bagasan dame, jala-jalo hamu ma pasu-pasu sian di bata. Di pasu-pasu jala di ramuti Tuhan di bata maho. Di sodakon Tuhan di bata ma buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan di bata ma buhina tuho jala di pasaron madamina tutodim. Amin. Hita amang inang ruas ni huria moliate ma di parsaurata di bagasan sadarion sai Tuhan tama namandungani dohot na pataro kamu tu bagas muna los di buah kamu ma pasu-pasu siat Tuhani tu tonga-tonga ni bagas muna selamat hari Minggu ma di hita salutna horas.